Axɔ́súzángbe vendredi azǎn 6gɔ́ e ɖo wǒsun xwe 2024gɔ́ e mɛ mǐ ɖe ɔ́ tɔn wɛ nyí éhɔ́nmɛzán. Nǔ ɖě ɖě e xójláwéma lɛ́ɛ hɛn tɛnmɛ tɛnmɛ ɔ́ jɛ lɛ̌ ɔ́ ko sɔ lobɔ Daá Kpasɛ tɔn mitɔn, un ko wá jínjɔ́n kpálábɛ́ ɔ́ mɛ ɖo fí, lobo ná yi kpɛkpɛ sín ko nú mi. Il y a 20 ans, le Code des personnes et de la famille du Bénin a marqué une avancée majeure pour les droits des citoyens et des familles. Mais face à l'évolution de notre société, des questions demeurent. Quels droits pour quelle famille ? Comment répondre aux défis d'aujourd'hui et de demain ? Sous le parrainage du professeur Noël Ahonayon Gbaguidi, président du Conseil national de l'éducation et président d'honneur de l'ABDF, et sous la coordination scientifique des professeurs Mélina Douchi-Oudo de l'Université de Toulon en France, Joseph Fifamin Djogbénou de l'Université d'Abomey-Calavi et de Victor Dassi Adossou, président de la Cour suprême du Bénin, l'Association béninoise du droit de la famille, les éditions Crédige et la Chambre nationale des notaires du Bénin organisent un colloque international sur 20 ans du Code des personnes et de la famille du 18 au 20 décembre 2024 à Cotonou. Un événement unique pour analyser, discuter et proposer des solutions concrètes sur des thèmes clés du droit des personnes et de la famille. Panel 1, les personnes. Panel 2, la famille face aux défis du droit. Panel 3, la famille vue par les autres droits et les autres sciences. Panel 4, la famille en droit comparé et en droit international privé. Panel 5, le contentieux familial. Participez à cet événement organisé par des experts pour des experts. 2 jours et demi de débats riches et d'échanges constructifs, rassemblant chercheurs, enseignants, historiens, géographes, sociologues, médecins, juristes, professionnels, magistrats, avocats, notaires, huissiers, commissaires-priseurs, greffiers, juristes indépendants et toute autre personne passionnée par les questions familiales. L'avenir des familles béninoises se construit aujourd'hui. Rejoignez-nous pour façonner un droit des personnes, de la famille plus juste et adapté à nos réalités. Colloque international sur les 20 ans du Code des personnes, de la famille, organisé par l'Association béninoise du droit de la famille, les éditions Crédige et la Chambre nationale des notaires du Bénin. Mɛ ce Bénin Courrier TV xɔ́ntɔn e mi, mǐ bí mi bo kú dó vendredi axɔ́súzángbe sia. Xójláwéma L'Économiste é wɛ hun nu sín nǔwa éhɔ́nmɛ tɔn nú akwɛ́zínkan e jí wa nǔ dó gbé wɛ Benɛ́ɛ to mǐtɔn ja ɖo 2025 é ɔ́, ɖɛ̌mɛnu député lɛ́ɛ yě yí gbe ná mɛ. Les députés votent 3551 milliards de francs CFA pour le budget 2025. Xójláwéma Fraternité mɛnɔtɛn tɔn ɖe ta tɔn lo ɖɔ budget de l'État gestion 2025 sín alixo ɔ́, kwɛ́ kpɛɖé lɛ́ɛ ɖo 3551 milliards jí, 5 millions jɛ jí wɛ xo kpo ɖó ná, lobɔ député ɖɛ̌mɛnu mǐtɔn lɛ́ɛ yě adopté ɖo ɖɛ̌mɛnu 159 lɛ́ɛ jí é ɔ́, yě mɛ e nyí sɔhɛnmɛtɔ́ acɛkpikpa tɔn lɛ́ɛ 101 lɛ́ɛ é ɔ́, yě wɛ yí gbe ná. Yě mɛ e dó gǔdo acɛkpikpa Démocrates mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, akɔyisúnnú wɛ jlá sɔ́mǐ sɔ́mǐ nú hǎgbɛ́ ɖo agbǒ mɛ mɛ. Mi ma ko tunwun yě a? Yě mɛ 28, 28 députés amyɔxwé tɔn lɛ́ɛ bǐ wɛ gbɛ́, lo ɖɔ budget nɛ́ ɔ́, émí lɛ́ɛ ma ɖo gbe ná yí ná wɛ gɛ́. Fraternité wá dó zǒgbéjí ɖɔ mɔ̌ mɛɖé ma ɖɔ un gbɛ́ ǎ, yí gbe ǎ gɛ́. Xójláwéma Le Matinal ɖe ta tɔn tɔ́n lo ɖɔ nǔ e Fraternité ɖɔ ɔ́, mɔ̌ pɛ́pɛ́pɛ́ jɛ́n nyí gbɔn, ɖó loi de finances 2025 ɔ́, lě e yě voté gbɔn ɖo Assemblée nationale sɔ yi hɔn wá yi é nɛ́. Amyɔxwé mɛ lɛ́ɛ azɔ̌ yětɔn tɛgbɛgbe tɔn ɔ́, é wɛ yě ko lɛ́ wa. Xójláwéma ka wá yi kan nǔ byɔ́ ɖokpó ɖokpó yětɔn lɛ́ɛ, lo ka mɔ Sabi Karim Alassane, député Les Démocrates tɔn ɔ́, lobɔ é mɔ ɖɔ budget akwɛ́zínkan nɛ́ ɔ́ e ɖɛ̌mɛnu lɛ́ɛ yě yí gbe ná é ɔ́, mɔ̌ é ma xwedó linlin e nyí Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn gɛ́. Maliki Gomina, Bloc Républicain tɔn ɔ́ mɔ ɖɔ Benɛ́ɛ to mǐtɔn ná yi nukɔn nú azɔ̌ e wa è ko ɖe ɖɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, tuto tɔn ɖokpó nɛ́ yě ko lɛ́ sɔ́ ɖɛ́ nɛ́. Didier Djègo Mɛssan, député UPR tɔn e ɖo gǎnsɔ́sláta atɔ́ɔ́ngɔ́ ɔ́ mɛ é ɔ́, nǔ ɖó nukún tɔn wɛ nyí ɖɔ nǔ e to dó budget 2025 nɛ́ ɔ́ tɔn mɛ é ɔ́, è wa gbɔn jí ɔ́, ɖagbe tɔn ka ná tíin káflaká nú Benɛ́ví ji súnnu kpódó nyɔ̌nu kpán bǐ sésé, ɖuɖɔ kɔn nɔ nyí wiwa ɖo Patrice Talon gɔ́n é ɔ́, mɔ̌ ado ma hu ɖɛ̌mɛnu ɔ́ gɛ́ mɛ. Xójláwéma Le Télégramme wɛ a, L'Affiche du Jour, Décryptage Info, Bénin Intelligent ka wá ɖɔ mǐ sɔ́ bɔ dó budget xwe 2024gɔ́ élɔ́ e mɛ mǐ ɖe ɔ́ tɔn wú é ɔ́, é yi aga kpɛɖé ɖo 100 jí ɔ́, 11, 11% é wɛ jɛ jí. Budget nɛ́ ɔ́, nǔɖonukún toví lɛ́ɛ tɔn, è to gěgé ɖ'é mɛ. Alɔgɔ́náwanú toví tosi lɛ́ɛ ɖo dokɔ ɔ́, è sɔ́ tuto tɔn gěgé ɖ'ayǐ ɖo budget nɛ́ ɔ́ do tɔn mɛ mɛ. Awonɔ ma kan étɔn ǎ ɖíe mlɔ́ kan mɛ ɖěvo tɔn ǎ e. Association des animateurs et présentateurs sín gbɛ̌ta din é ɔ́, mɛɖaxó Élysée Elliott Dodji, é wɛ mǐ ko lɛ́ ná acɛ din lo ɖɔ ní gbɛ kan dó azɔ̌ e ko wa ɖ'ayǐ nu nú xwe 5 e ɖo nukɔn dɔ̌n lo jǎwe lɛ́ɛ. Xójláwéma Jágɔ sín fínɛ́ é ɔ́, é wá ná tɛn Le Télégramme wěgbó e mǐ sɔ́ xweyǐgbe sɔ́mi sɔ́mi 2026 tɔn é ɔ́, Jean-Baptiste Elias wá kɛ nu d'é wú lo ɖɔ mɔ̌ é má nyí jɛ, lo ná jɛ nǔsúnnú mɛ lobɔ dubu ná hán ɖo yo tɔn nu gɛ́. Nǔ ɖaxó e ɖo te lɛ́ɛ é ɔ́, è zun fán é nyɔ́ hú è tɔ́ dó nǔ ma ɖi nǔɖé wú. Jean-Baptiste Elias, le fichier électoral n'est pas du sel pour disparaître. Xójláwéma wlán mɔ̌ é ɔ́, é sɔ́ anǎgbán mɛ xwi trois points de suspension sɔ́ dó xó nɛ́ ɔ́ sín nu mɛ. É Jágɔ sín fínɛ́ é ɔ́, Général Fructueux Gbaguidi Adama fyán mǐ ɖo tomɛxó ɔ́, é mɛ wɛ nukɔntɔ́ nú yě mɛ e nyí sɔ́ja mǐtɔn militaire lɛ́ɛ a? Nǔ e ka ɖo jijɛ wɛ ɖo totaligbé Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn dɔ̌n wɛ lobɔ yě nǔdósintɔ́ lɛ́ɛ wá ɖo zunzun fán sɔ́ja mǐtɔn lɛ́ɛ wɛ sín jakpi mɛ wɛ mɛɖaxó ɔ́ gbɔn, lo ɖo gbehwan nyi sɔ́ sɛ́ dó yě mɛ e ɖo pipeline sín mɔ e ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ cɔ́ wɛ é ɖɔ yě ní ɖo acéjí hwebǐ hwenu lo tunwun ɖɔ ahwangbénu wɛ émí ɖe. Tout militaire déployé pour la sécurisation des postes de pipeline WAPCO doit se considérer comme étant au front. Mǐ ná byɔ́ Mawu gbɛɖótɔ́ ɖɔ ní nɔ nɔví mǐtɔn sɔ́ja nɛ́ lɛ́ɛ gúdo lobo ná azɔ̌ e nyí to ɔ́ tɔn yě ná wa, lo lɛ́ wa hɛ̌nnu yětɔn lɛ́ɛ lɔ ɔ́ tɔn. Xójláwéma L'Affiche du Jour lě e wa gbɛn lo gbo kpo nyi nukɔn nú yasánú nyɔ̌nu mǐtɔn lɛ́ɛ kpódó ɖyɔ̌vǐvú lɛ́ɛ kpán. È ma sɔ́ tutomɛ ɖé ɖé lɛ́ɛ nyi ayǐ ɖo akpá nɛ́ ɔ́ xwé a? Xójlázɔ́watɔ́ lɛ́ɛ, les acteurs des médias du Bénin, yě lɔ ko byɔ́ ahwan ɖokpó mɛ xá acɛkpikpa gouvernement Gayɛn din. Xójláwéma ɖɔ mɔ̌ é ɔ́, é wá ná tɛn Défi de l'information, valorisation de l'identité culturelle du Bénin et le projet de rénovation des couvents vodoun dans le Mono. Sa Majesté Tɔgbé Yédi, dans la vision du chef de l'État Patrice Talon. Hwɛndomɛnú mǐtɔn lɛ́ɛ ná kpo sácí gbeɖé ǎ. Wǎ tomɛ lo wá tunwun to ɔ́, Benɛ́ɛ to mǐtɔn ka ná yi hǎga jí é ɔ́, nǔ má myá nukún nú togán Patrice Talon ɖo ali nɛ́ ɔ́ xó a? Tɔgbé Yédi, é mɔ ɖɔ fí e togán sɔ́ afɔ dó bɔ é ka nyí ɖagbe nú hwɛndomɛnú mǐtɔn lɛ́ɛ é ɔ́, è ɖó ná jɛ túnnu tɔn dandan. Couvent vodún xɔ ɖěɖě e ɖo Mɔ̌nɔ sín tokpɔn ɔ́ mɛ dɔ̌n lɛ́ɛ lo jɛ kɛ́n alǒ ɖě má sɔ́ ɖo nǔganjí ǎ é ɔ́, mɛɖaxó ɔ́ vɔ́ nǔ tó ɖo bǐ sésé sín alixo mɛ, lobɔ fí e mǐ ɖe din ɔ́, séwéstéwé nǔ lɛ́ɛ bǐ wɛ jɛ nǔganjí. Hǔn Vodún Days sín tito e ɖo nukɔn lo jǎwe din é ɔ́, Mɔ̌nɔ kú fó, mɔ̌ yě má ɖo gǔdo ná cí nú tito lɛ́ɛ wɛ kpɔ́n gbeɖé. Xójláwéma Matin Libre ka zɛ hwɛ zǎnzǎn din é ɔ́, zone industrielle Golo-Djigbé tɔn jí dɔ̌n wɛ yi ɖó. Transformation des matières premières sín tito e sɔ́ ɖ'ayǐ azɔn ɖokpó zeɖéká é ɔ́, é wɛ su Abdoulaye Bio Tchané, ministre du Plan sín nukún mɛ lobɔ é mɔ ɖɔ nǔ lɛ́ɛ ɖo nukɔn yi ɖó wɛ ɖésú titewungbe. Info Matin, nyɔ́ hǔnkúnwéma ná yí xó ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ din é ɔ́, è fɔ́n tɛgbɛ lo ɖo nǔ vɔ́ tó wɛ ɖo ali tɔn xo wɛ. Weca ɖěvo ko lɛ́ byɔ́ nyɔ́ hǔnkúnwéma ná yí sín kɔlinu din, lobɔ Anátu xwé ɔ́ kpódó gbɛ̌ta e è ylɔ́ ɖɔ SJPCB kpán, yě ko lɛ́ vɔ́ weca ɔ́ to. Hǔn ɖé húzú mi ma mɔ ɖɔ we fɔtɔn nɔ húzú a? Yaɖéyaɖé ɖěvo wɛ yě ko lɛ́ to nú permis de conduire xó ɔ́ ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ din. découvre le CGPCB. Xójláwéma La Boussole ka wá yi mɔ gɔnu e nɔ kpé nukún dó ahwanna tɔn ajojɛ gbɔn kannu cybercriminalité xó ɔ́ wú, ylɔ́ yědɛɛ lɛ́ɛ ɖɔ CNIN, lobɔ yě ɖo afɔ tɛ afɔ jí nú toví tosi lɛ́ɛ bǐ sésé wɛ ɖɔ Noël Natáxwé ɔ́ sín ɖuɖu ɔ́ yɛkan tɔn mɛ ɔ́, gǎn ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ émí ná wá alɔgɔ́ nú toví wɔ̌buwɔ́bú gbɔn réseaux sociaux lɛ́ɛ jí. Jibiti wɛ mɛxó ló ɖu gbǎ fún e è ylɔ́ ɖɔ arnaque ɔ́ sín tito wɛ, toví emi. Ayi mitɔn ní nɔ te ɔ́, Centre National d'Investigation Numérique e ɖo gbehwan tɔn nyí sɔ́ sɛ́ dó ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ wɛ. Xójláwéma Le Routier Léandre Akɔdédasá tɔn ka ɖe ta tɔn tɔ́n lobo yi Tɔfɔ sín kɔmínu ɔ́ mɛ dɔ̌n lo mɔ ɖɔ akwɛ́ ná kplé dó togbá mɛ lo sɔ́ dó wa tozɔ́ ná din é ɔ́, mɔ̌ yědɛɛ lɛ́ɛ ma ɖo gɔjɔ gɔɖenu gɛ́. Mǐ sɔ́ gǎnsɔ́sláta atɔ́ɔ́ngɔ́ lo kpɔ́n kɔmínu ɖě ɖě ɖ'é mɛ lɛ́ɛ ɖo kwɛ́ ná xo kplé lo dó wa tozɔ́ kɔlínu é ɔ́, Tɔfɔ sín toxo ɔ́, yě ɖibla ɖo gǔdo hú gogo mɛ. Mobilisation des ressources financières, la commune de Tɔfɔ à la traîne avec un tableau sombre. Xójláwéma L'Événement du Jour ka gbɔn fí zǎnzǎn din lo ɖo gbehwan nyi sɔ́ sɛ́ dó to ɔ́ bǐ sésé wɛ ɖɔ sɔ yí e ɖo nǎ hɔ́n wɛ lo ná nyí samedi síbígbe, azǎn 7gɔ́ e ɖo wǒsun xwe 2024gɔ́ élɔ́ e mɛ mǐ ɖe ɔ́ tɔn, é wɛ marché moderne axi yaɖéyaɖé e nyí ganxi tɔn ɔ́, è ɖo nǔ ná wún sin nu tɔn wɛ. Xójláwéma La Nouvelle Joseph Sacramento tɔn lɔ yá gun ɔ́ zǎnzǎn din lo mɔ ɖɔ hwɛndo mɛ kpáxwé wɛ émí ná nɔ ɖó religion endogène xó ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ din é ɔ́, yě mɛ e nyí dignitaire nukɔntɔ́ vodún Akabada tɔn ɔ́, yě hun yěɖée ɖó glo ɖokpó ɔ́ mɛ lobɔ CONUADVEB gbɛ̌ta e sɔ́ ɖ'ayǐ din nɛ́ lobɔ gbɔ̌ aklinɔ e ɖo ahwan yětɔn lɛ́ɛ mɛ é ɔ́, yě klán kɔn wi nú ɖokpó ɖokpó yětɔn lɛ́ɛ. Kɔmlá Akpó e è ylɔ́ ɖɔ hunnɔgán Amanyíbo ɔ́, é wɛ yě sɔ́ din lobɔ é ná kplá gbɛ̌ta nɛ́ ɔ́ dó. Xwe 25gɔ́ e mɛ byɔ́ gbé mǐ ja din é ɔ́, mǐ ɖó ná zɔn awǎjijɛ fɛ́nú zě dó aga mɛ lo byɔ́ mɛ é wú wɛ zɔ́n, lobɔ hunnɔgán xɔ́sú Adǎnkanlin Tɔkan tɔn ɔ́ tunwun ɖɔ nǔ wa émí nɔ bló xwewú xwewú tɛgbɛ gbe ɖo Danvodún nyɔ̌ná mi ná tɛn ce myɔ kɔn. Xwe ɛmɛ tɔn ɔ́ má ɖo nǎ fɛ́ gbla wɛ gɛ́. Samedi sɔ yí e ɖo nǎ hɔ́n wɛ lo ná nyí azǎn 7gɔ́ e ɖo wǒsun xwe 2024gɔ́ élɔ́ e mɛ mǐ ɖe ɔ́ tɔn wɛ ná tíin lo tíin gbe. Samedi 7 décembre 2024 ɖo Tɔkan hunnɔgán xɔ́sú Adǎnkanlin sín agbasá dɔ̌n. Hwi mɛ e gbɛ nu bú nu dó é, asɔ́ ká é nɔ mlɛ́ te ɖo alɔ towe nu ǎ. Asɔ́ go ɔ́ gba jɛ́n nɔ gba. A nɔ kanbyɔ́ hwiɖée ɖɔ gbɛ tɛ́ mɛ ɖíe mì wá e? Wǎ yi sɔ́ hudó towe, jlǒ towe lɛ́ɛ xwlé Danvodún nyɔ̌ná mi ná tɛn ce mi ɔ́, lo ba byɔ́ xwe yɔ̌yɔ́ ɔ́ mɛ kpódó fɛ́nú asíkí zě dó aga kpán. Yě mɛ e ko gbɔn mɛ lo ko din lɛ́ɛ é ɔ́, yě kpo ɖo kúnnu tɔn ɖe wɛ. +229 01 97 05 02 57. Nú mɔjɛmɛ ba ɖe ɔ́ bǐ sésé. Xójláwéma Le Routier mɛ wɛ mǐ ná yi lo sú ta nú éhɔ́nmɛ tɔn. Avɔ wɔ̌buwɔ́bú wɛ è fin dó ésatɔ́ ɖokpó lobɔ é wá yi jɛ hwɛ ɖo kponɔgbasá, lobɔ kponɔ kpódó bɔdéwú tɔn ɖokpó kpán. Yě yí 300 000 francs CFA ɖo mɛ e xó nɛ́ ɔ́ kan sí, lo tún kan n'i lobɔ nya mɛtɔn dó afɔ gblě mɛ lobo yi bɔ dubui xán ɖo yo tɔn nu. Ée kpo ɔ́ flɛ́ sín dɔ̌n é ɔ́, é wá jɛ commissaire kpódó bɔdéwú tɔn kpán sín ta mɛ, lobɔ commissaire din ɔ́, xwe ɖokpó ɖokpó we wɛ ná sɛn gan ná lo lɛ́ sú kwɛ́ wǒsúwǒsú dó togbá ɔ́ mɛ. È ɖo nǔ wówó ɖu wɛ é ɔ́, mi ma ka ko tunwun ɖɔ ganmɛ wówó wɛ è nɔ yi a? Nǔ ɖě ɖě e xójláwéma lɛ́ɛ hɛn nú éhɔ́nmɛ vendredi axɔ́súzángbe ɔ́, é sɔ́ ɖo mɔ̌ ná hú wɛ ǎ mɛ. Ahwɛ má jɛ hweyín da kpasɛ tɔn mitɔn mɛ glikplátú. Mi nú ma sɔ́ tú ɔ́ sín ta dó lɛ́ɛ lo nú é ko lɛ́ wá su lundi tɛnígbe ɔ́, xójláwéma lɛ́ɛ lɛ́ hɛn ɖě nu jɛ́n wɛ nyɔ́, mǐ ná lɛ́ wá yi ko tɔn nú mi ɖo fí. Mɛ ce lɛ́ɛ, é yi tɛnígbe.